الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур долу дакъа: باب علامات حب الله تعالى للعبد والحث على التخلق بها والسعي في تحصيلها. Иза билгалонаш юьйцур ю вай, АллахӀ Далла шен лай везаш хилар. ТӀаккха и ша везийтарна саго и Ӏамалш лело езаш хилар. АллахӀ Дела вайна везарх тамаш бан хӀума дац. Вайна муха везар вацара АллахӀ субхьанаху ва таӀала, вай бусулбанаш дина волу, вайна да а, мала а делла волу, вайна доьзал а белла волу, чохь а меттиг елла волу, тӀаккха лазаршах, цамгаршах кӀелхьардаьхна волу, тӀаккха цамгарш делчи хьо къинойх цӀанвеш волу, то есть АллахӀ вайна муха везар вацара. Хьайна дика дина волуш волу стаг везало-кх хьуна, хьайна ахча луш волу стаг везало, масалан. АллахӀ муха везар вац хьуна, и долу ниӀматаш делла волуш волу. Тахана хьуна Дала делла долуш долу ниӀмат цхьа хӀумме хьоьга хьан дегӀа тӀера дӀа ца яьлчи а хаьа хьуна, мел дукха даккхий ниӀматаш ду хьуна делларг. ТӀаккха цхьа пӀелг дӀабаьлча кога тӀера я куьйга тӀера. Цхьа пӀелг ме бац иза, тӀаккха а хаьа хьуна, мел воккхачу эшаме хьо хуьлу. АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьуна оццул диканаш дина волу АллахӀ везар, иза ца везар ма цхьа лар тӀехь стаг вац вай, АллахӀ ца везаш верг, я цхьа керист стаг иштта хир ву, бусулба стаг гӀийла ийман дерг хир ву. Ийман дерг Дала шена дина долу ниӀматаш, и хууш волу стаг АллахӀ ца везийла дан а дац цунна. АллахӀ массо а хӀуманал дукха везар ву цунна. Тамашийна хӀума и дац, тамашийна дерг хӀун ду баккъалла, иза АллахӀана хьо везар ду. И ду баккъалла долуш долу, тамашийна долуш долу хӀума. АллахӀ массо а хӀума а кхоьллина долчу АллахӀана шен лай везар. АллахӀ Дала боху: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Ала ахь, шу далахь нагахь санна АллахӀ везаш, суна тӀаьхьадаза, боху пайхамаре. Иштта дӀаала цаьрга. ТӀаккха пайхамарана вай тӀаьхьадаьзча хӀун хир ду? Цунна жоп хӀун ду? ХӀара условие: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Условие вай. Шу АллахӀ везаш далахь, шена тӀаьхьадаза, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ахьа и условие кхочушйичи, пайхамарана тӀаьхьавазар, Ӏакъидатехь, элчан суннатехь хьо хилар, бидӀаташ чу хьо ца вожар, олуш долчу дашехь, леларехь, гӀиллакх, цунах тардан хьажарехь. Хьо тӀаьхьаваьзчи, цунна жоп: «يحببكم الله», АллахӀ Далла шу дезар ду шуна, шу къиношна Цо гечдийр ду шуна, «والله غفور رحيم», АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву Иза, боху. Ткъа хӀара аят Хьасан ал-Басрис боху, пайхамар замангахь наха аьллачу хенахь шайна АллахӀ Дала дукха веза аьлчи, АллахӀ Дала хӀара аят нах зуьйш доссийна аят ду хӀара, экзамен хӀара ю. АллахӀ веза массара а олу шена, о, АллахӀ суна веза, даг чохь АллахӀ везар ду сан, еш цхьа а Ӏамал яц. ХӀо аято харцвеш ву и мел дуьйцуш волу стаг. АллахӀ везаш верг пайхамар суннатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа вогӀуш волу. Уггар хьалха, уггар коьртаниг иза Ӏакъидат йолуш, цул тӀаьхьа Ӏамал, Ӏибадатца, гӀиллакхца, массо а хӀуманца. ТӀаккха и цунна царний, и ду терза АллахӀан, АллахӀ мел чӀогӀа веза стагана. Хьажа лууш верг, и стаг элчан мел чӀогӀа тӀаьхьавевллаш ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьажарца ду. Иштта боху АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه». ХӀай нах, хӀай ийман диллинарш, боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла, шух цхьаъ динах юхавалахь, муртад валахь, АллахӀ Дала кхин къам далор ду. И кхин къам муха хир ду? «يحبهم», АллахӀана дукха безаш хир бу уьш. «ويحبونه», и АллахӀ дукха везаш хир бу уьш. «أذلة على المؤمنين», бусулба нахаца кӀеда хир бу уьш. «أعزة على الكافرين», керста нахаца чӀогӀа хир бу уьш. «يجاهدون في سبيل الله», Делан некъахь жихӀад деш хир бу уьш. «ولا يخافون لومة لائم», бехк боккхучу нехан бехках кхоьруш хир бац уьш. «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». Иза АллахӀ Делан дика ду, иза Дала Шена луучунна луш. والله واسع عليم. АллахӀ Ӏазза ва Джалла шорто йолуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀума хууш ву. ТӀаккха аято гойту вайна, цхьаъ динах араваларх АллахӀ Дала дан цо цхьа а зе дац цо. Уггар доккха зе стага деш дерг ша шена деш ду иза динах араваларца. Цундела тахана нах Ӏеха а луш, даьхний, хӀумма а йоцуш йолу даьхний, хӀара дуьне дӀадер долуш долу дуьне, даим хир долу эхарт царна хийца а хуьйций, Делан динах араволу стаг. Делан динах аравоккхуш волуш волу хӀуманаш леладо. ТӀаккха хӀара дуьне дӀадер ду цо. ХӀокху дуьненахь а и муртад ваьлла Ӏийча, я динах и араваьлча, и дин цо хийцича, паргӀат Ӏаш ма вац иза. Я паргӀат дахар дац цунна. Я шена деза долу дахаре а ца кхочу иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дахар хала до цунна, гатдо цунна, сингаттаме хуьлу иза. ТӀаккха цхьа корта бахош йолу хӀуманаш лелийча а, цунах паргӀато ца хуьлуш, оццул Дала сийсаз во иза. Ну, хӀара дуьнен чохь дерг хӀумма а дац, эхартахь а даим долу Ӏазапехь ву-кх иза. Вечно. И жима хӀума дац. Тахана кӀирнах корта леш дукха хан хета-кх вайн, ма дукха дӀадоьрзур дан а дуй те олий хеташ. Вечно бохуш дерг жима хӀума дац и. И корта лазар дац, хьан мел долу хӀума лозуш ду, догуш ду къематдийнахь. ТӀаккха динах нах арабовларх, АллахӀ Дала уьш арабевллера аьлла, хӀара дин Ӏаддуьтур дац, хӀара дин тесина дуьтур дац. ХӀара дин дӀакхоьхьуш болуш, царел гӀоле берш АллахӀ Ӏазза ва Джалла баккхор бу. Цхьа а дона уьш дӀахьевзнера аьлла, хӀокху динна хилла зе дац. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала кхечу аятехь ма аллара: «وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم». Шу нагахь санна букъ тохахь, аьлла боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ша шу хуьйцур ду кхечу къаьмнашца. «ثم لا يكونوا أمثالكم». Цул тӀаьхьа уьш шух тера а хир бац боху. Шу санна ледара хир бац уьш боху. Ийман долуш, ислам долуш хир бу уьш аьлла. ТӀаккха хӀокху аятехь Дала хӀун боху? Ша кхин нах баккхор бу шу динах арабовларх. Ахь дин Ӏаддитарх Дала хьол гӀолехь верг валор ву. И уьш муха хир бу? Церан сифаташ. АллахӀана дукха безаш хир бу уьш. Уггар доккха хӀума ду. АллахӀ везаш уьш а хир бу. ХӀинца церан сифаташ хӀорш ду. АллахӀ везаш хир бу уьш. Бусулба нахаца кӀеда хир бу уьш. Я бусулба нахаца кӀеда пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала аятехь, пайхамар сахьабаш ма бийцина: «رحماء بينهم», шайна юкъахь къинхетаме бу уьш. ТӀаккха аятехь Дала уьш кӀеда хилар хьахийна, «أذلة على المؤمنين» аьлла. Муъмин нахаца кӀеда бу уьш аьлла. Кхузахь «Ӏала» бохуш йолу частица лелийна. «أذلة للمؤمنين», цара бусулба нахана аьлла. «Ӏала», то есть лакха хӀуманна тӀехь хилар гойту-кх хьо. Бусулба нахана тӀехь кӀеда бу уьш аьлла. И бохург хӀун ду аьлла цхьаболу Ӏелам наха. Дукха гӀийла болуш кӀеда бац хьуна уьш боху. Шайн лакха даржаш долушшехь, шайн сийлалла йолушшехь, цуьнца царна цхьаьна чӀогӀа кӀеда бу хьуна уьш боху бусулба нахаца царна. «أعزة على الكافرين», керста нахаца шога бу хьуна уьш боху. Ткъа Ӏелам наха муха масал даладо хӀокху аят тафсирашкахь? Уьш бер шен ненаца санна къинхетаме бу уьш бусулба нахаца. Ткъа керста нахаца лом тӀаьхьадаьлла долуш долу, шен иччо лохуш йолу охота, шен добычана тӀаьхьадаьлла долуш долу лом санна къиза бу уьш. Иштта бу уьш боху. «يجاهدون في سبيل الله», Делан некъахь жихӀад деш бу уьш. Шайн даьхнашца, шайн синошца, шайн меттанашца. «ولا يخافون لومة لائم». ПхоьалгӀа сифат церан, бехк боккхучу нехан бехках кхоьруш бац уьш. И бакъдерг дӀадийцарна тӀехь, бакъдерг дӀааларна тӀехь цхьаъ вукху хӀара эр дуй, вукхара хӀара эр дуй бохуш долу хӀума, цу бехк боккхучу нехан цхьанна бехкамах кхоьруш бац уьш. Гонахь болчара хӀун эр дуй, со нах дӀахьовзар бай бохуш долчу хӀуманах. И дика АллахӀ Дала луш ду иза. Цундела Дала дагатесна вайна. Хьо даже иштта хӀокху сифаташкахь ма виццар валахь а, ма мотталахь хьо хьо иштта хилла. «ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء». АллахӀа шена луучунна луш дика ду иза боху. АллахӀа хьуна и дагатосуш ду, хьоьга хьайх тамаш ца байта. Со мел дика ву тӀаккха хӀара, аьлла, шен хьоьга тамаш ца байта, Дала хьуна аятехь дагатосу. Хьоьгара дац хьуна, Дала ша хьуна дина дика ду иза боху. И коьрта чохь латто деза стаг даима. Хьуна цхьа дика хьуна Дала деллий динехь, хьо кхечарал лекха вуй оцу хӀуманна тӀехь, ахь дина хӀума а дац, Дала хьуна делла ду иза. Дала и ца деллехь, хьан хир дацара иза. Дала хьуна бина къинхетам бу иза. И къинхетам кӀел хьо ца ваханехьара, кхиболу нах санна хир вара хьо. И коьрта чохь латто деза стаг ваша, ас со бохуш цхьа хӀума ойла волавалле. И тамаш шайтӀа хьоьга рияъ дайта тӀедогӀу иза. Рияъ дайта хьан шен гӀуллакх ца хилчи, хьайх тамаш байта гӀерта иза. Цундела стаг къаьстина джихадехь дакъа лаьцна, гӀазотехь дакъа лаьцна нах, иза ваьлча вуьтур волуш вац. И цундела джихад дина волуш волу стаг, гӀазот дина волуш волу стаг шен Ӏамал ларъеш хила везаш ву чӀогӀа. И тӀехбеттамаш хуьлу цхьаволчунна, шу эццахь Ӏачунна тхо хӀара важа, ва хӀара важа боху цхьа хӀумаш дуй. И шайтӀано наггахь догӀу стаганна хьан карладаккхийта гӀерта и хӀуманаш дуй, ша цхьана хенахь джихад дина, я ша деш ву, хӀара важа аьлла, иза шайтӀан кознешах цхьа кознеш ю уьш. Цуьнан мекарлонашах мекарло ю иза. Рияъ дайта ца дайталчи, тамаш байтина хьо кхечара лекха а хетайтина, хьан Ӏамал йохае гӀерташ ду шайтӀа дуй иза. Иштта башхалла дац и джихад муьлхха декъах далахь, джихад даӀват дарца хуьлийла иза. ТӀаккха и джихад опровержение еш бидӀат охӀлан хуьлийла иза, керста нахана хуьлийла иза, я тӀамца ахь деш дерг, я даьхница деш дерг. Муьлххачу кепара да йиш йолуш дуй шайтӀа. Цундела и некъаш, шайтӀан некъаш девза деза и Ӏамал йоха ца яйтархьама. ТӀаккха иштта бусулба нахаца кӀеда буш го, и бусулба нах кӀеда хилар массо а хенахь а дац иза церан кӀеда хилар, керста нахаца шога буш. Цхьаболчу нахана хӀума моьтту, хьо массаьрца кӀеда а хила дӀаваха веза моьтту, хӀа? КӀеда хила везачунца кӀеда хила везаш ву хьо, мерза хила везаш ву хьо, шога хила везачунца шога хила везаш ву хьо. Цундела вайн салафашка хьаьвсичи, и церан сифаташ дуьйцучу хенахь чӀогӀа дагана кӀеда вара иза, бӀаьргах чӀогӀа сиха тӀадам болуш вара иза. Но и стаг хьо хьаьжчи, керста нахаца шога хуьлу хьуна иза, бидӀат охӀлан царна шога хуьлу хьуна иза. Цундела хӀора-хӀора шен меттиг ю. Цундела аьлла Мутанаббис: «إذا قيل حلم فقل للحلم موضع، وحلم الفتى في غير موضعه جهل», аьлла. Хьо собаре хилар, кӀеда хилар шен меттиг ю, хила ца везачехь хьо кӀеда хилар, иза жахӀлалла ю боху. Шен-шен меттиг ю. Цундела бусулба нах го, уьш керста нахаца шога бу уьш, бусулба нахаца кӀеда бу уьш. Иштта Абу ХӀурайрата боху, пайхамара элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله تعالى قال», АллахӀ Дала аьлла: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Сан вали, суна герга веана волуш волу стаг, цуьнца мостагӀалла лелош верг, ша цунна тӀом кхайкхийна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела Делан лоьмаш, Далла герга бан болу лай, царна луьйш болу нах Дала буьтур бац. Дала царна тӀом кхайкхийна. Ӏелим нах, дика нах, зухӀадаш, Ӏуббадаш, муджахӀидаш, царна зе деш волу шайн маттаца массо а чӀагӀвар, Дала царна тӀом кхайкхийна, дуьтур дац. «وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه». Сан лай суна герга вогӀур ма вац тӀех суна дезаш долу хӀуманца, ас фарз дина долу хӀумий бен. Хьо АллахӀ Далла герга ваха лиъчи, уггар хьо цу Далла герга вуьгуш волу хӀума и АллахӀ Дала хьуна тӀедиллина долуш долу фарзаш ду. Фарз марха, фарз ламаз, закат, хьадж, фарз хилча, масалан, жихӀад, фарз хилча, Ӏилм. Цуьнца бен хьо АллахӀан гена улле гӀур вац. Фарз Ӏамалш хьадаийтича, суннаташ Ӏамал ярх хьо улле гӀур вац. Фарз Ӏамалш уггар хьо Далла герга вуьгуш верг фарз Ӏамал ю. «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». Сан лай суннаташ лелочера дӀавер ма вац иза, суна и дукха веззалц. То есть и суннаташ мел леладо цо, ламаз хуьлийла и, марха хуьлийла иза, кхидӀа долу суннаташ хуьлийла иза, хьо и суннаташ тӀехь мел ву, Далла уже дукха везар ву хьо. То есть АллахӀ Ӏазза ва Джалла массо а хӀума кхоьллина волчу АллахӀана хьо дукха везар ву. «فإذا أحببته», суна и дукха веза велча, «كنت سمعه الذي يسمع به», цунна хазар хир ду со. «وبصره الذي يبصر به», цунна гар хир ду со. «ويده التي يبطش بها», цо дӀадоссуш долу, дӀакховдош долу куьйга хир ду со. «ورجله التي يمشي بها», цо боккху ког хир бу со. И бохург хӀун ду? Цунна хазар лардийр ду ас, цунна гар лардийр ду ас, цунна куьг-ког лардийр ду ша бохург ду иза Дала. «وإن سألني أعطيته», соьга дехча, ас лур ду цунна. ولئن استعاذني لأعيذنه. Цхьана хӀуманах ларве аьлла цо соьга дехча, ас и ларванне вийр ма ву, боху АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Цундела доӀина жоп хилийта лууш хилчи, фарз Ӏамалш яр, суннат Ӏамалш яр, хьо Далла дукха везалур ву. Далла дукха везавелчи, Дала хьо вочу хӀуманах, хьарам долчу хӀуманах ларвийр ву. Хьан бӀаьрг ларбийр бу, хьан лег лардийр ду, хьан ког-куьг лардийр ду. И ларлуш дацахь, тӀаккха стаг къахьега деза. ТӀаккха хьо АллахӀана дукха везавелча, ахь деххарг Дала хьуна лур ду, хьан доӀина жоп лур ду. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال, иштта аьлла пайхамара: إذا أحب الله تعالى العبد نادى جبريل. АллахӀ Далла цхьа лай дукха везавелча, Жабраило кхойкху: إن الله تعالى يحب فلانا فأحببه، فيحبه جبريل. ТӀаккха Жибриле кхойкху Дала. Дала олу: баккъалла а АллахӀ Далла хьенех дукха везна, хьуна а дукха везало иза, олу. فيحبه جبريل. Жибрилна а дукха везало иза. فينادي في أهل السماء. Стигалахь долу охӀлан, кхидолу маликаш кхайкхар до Жибрило: إن الله يحب فلانا فأحبوه. АллахӀ Далла хьенех дукха веза, шуна а дукха везало иза, олий. فيحبه أهل السماء. Стигалара охӀлан дукха везало и хьенех. ثم يوضع له القبول في الأرض. Цул тӀаьхьа и стаг тӀеэцар нехан дегнаш чу дуьллу, Дала лаьтта тӀе дуьллу иза, то есть наха тӀеоьцу иза. Цундела и милла а хила йиш йолуш ву тахана, и Делан лай, хӀара Дала ша кхайкхар дийр долчух хьенех, масала, цӀе йоккхуш цунна. Цунна ден цӀе йоккхуш, масала, хьенех динчун кӀант, масала, шена дукха веза аьлла. Ткъа Жабраил малик, и стигалара Дала вахьйу деш доссийна долуш долу, амин долуш долу. Иза сийлахь долчу маликана везало иза, цул тӀаьхьа стигалахь долу кхидолчу маликашна везало иза. Иза доккха хӀума ду иза, стага ойла йича. Иштта цунах тера хьадис ду, тӀаккха цигахь аьлла кхечахь, цунна дополненехь: وإذا أبغض عبدا دعا جبريل. АллахӀ Далла цхьа стаг ца везча, Жибриле кхайкхар до. فيقول, олу: إني أبغض فلانا فأبغضه. Хьенех динарг суна ца веза, хьайна ма везайта иза. فيبغضه جبريل. Цул тӀаьхьа Жабраил маликна а ца веза и стаг бӀаьрго а. ثم ينادي في أهل السماء. Жабраил цул тӀаьхьа кхайкхар до стигалан охӀлан юкъа: إن الله يبغض فلانا فأبغضوه. АллахӀ Далла цхьа стаг ца веза, шуна а ма везийта иза. ثم توضع له البغضاء في الأرض. Цул тӀаьхьа и стаг ца везар лаьтта тӀе дуьллу. Вай нахана ца веза бӀаьрга хьава. Цундела Делан мостагӀий, уьш ца безаш нах мел дукха хуьлу. Инзаре ца безар Дала, и нах ца безар Дала лаьтта тӀе дуьллу иза. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг тӀеман тоба, цунна амир хӀоттийна вахийтира иза. Эцу амиро хӀун дора, ламазан хьалхаваьлча, даим «Къул хӀуваллахӀу ахьад» доьшура цо. То есть Ихлас сурат доьшура цо. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха тӀемало юхабаьхкича, мужахӀидаш юхабаьхкича, цара элира пайхамаре: «ХӀай Делан элча, иштта-иштта доьшура цо, хӀора ламазехь Къул хӀу доьшура цо». Пайхамар элира: «سلوه لأي شيء يصنع ذلك». Хатта, хӀунда дора цо, хӀунда доьшура цо иштта. Цара хаьттира цуьнга. ТӀаккха эцу стага элира, эцу амира: «لأنها صفة الرحمن». Иза Делан къинхетаме волу АллахӀан сифат дуьйцуш ду и сурат. Тавхьид ю и сурат полный, АллахӀа цуьнан сифаташ дуьйцуш. «فأنا أحب أن أقرأ بها», цундела деза шена и дешар. Доцу долан дела доьшуш ца хилла, и сурат дешарх самукъадолуш, цуьнан маьӀнах кхеташ. فقال عليه الصلاة والسلام, пайхамар элира: «أخبروه أن الله تعالى يحبه». Эцу стаге хаийта, дӀадийца цуьнга, АллахӀ Далла дукха веза хьуна иза аьлла. Цундела АллахӀ везар бохуш дерг хӀун ду? Зуннунас бах, безам боху хӀун ду иза Дела везар аьлчи, цо аьлла: «أن تحب ما أحب الله وتبغض ما أبغض الله». Хьуна АллахӀ Далла дезарг дезар, цунна ца дезарг ца дезар ду иза. «وتفعل الخير كله», массо а дика до ахь, «وترفض كل ما يشغل عن الله وترفض». АллахӀ Далла ца дезаш мел долу хӀума, хьо АллахӀ дӀахьовзош мел долу хӀума Ӏад дуьту ахь. «وألا تخاف في الله لومة لائم». Кхера а ца кхоьру хьо бехк боккхучу нахах, тӀаккха Делан дин дӀакхачорехь, цунна хьокъехь, مع العطف للمؤمنين, бусулба нахаца кӀеда а волуш, وغلظة للكافرين, керста нахаца чога а волуш, واتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدين, динехь хьо элчанна тӀаьхьа вовзаш а волуш. И ду АллахӀ везар. ТӀаккха цхьаболу нах муха хуьлу, суфиш къаьстина Ӏалаьцча, Дела веза шайна бохуш бидӀаташ юкъе доху. И Дела везар дац, Дела везар элчан суннатана тӀаьхьавазар ду. Бусулба нахаца кӀеда хилар ду, керста нахаца шога хилар ду. Иштта Ӏабдулла бин Маймуна боху: سمعت ذا النون يقول. Зуннунас олуш хезира суна: قل لمن أظهر حب الله. Ала ахь боху шен Дела веза бохуш, хӀума гучудоккхуш лелаш волчуьнга: احذر أن تضل لغير الله. Ларлолахь АллахӀ воцчунна хьалха вахьтахьарх, сийсаз хиларх. ومن علامات المحب لله. АллахӀ Дела дукха везар цунна билгалонаш хӀун ю? أن لا يكون له حاجة إلى غير الله. АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга цунна хьашт ца хилар ду хьуна. Шен йолу нужда АллахӀе цо елхаяр, кховдар. ТӀаккха беллачу нахе доьхуш, цаьрга дехар дац. И дакъа дӀаделира вай. ШолгӀа долу дакъа: باب التحذير من إيذاء الصالحين والضعفة والمساكين. ХӀара дакъа мила ду? Ларвалар стаг дика нахана, миска нахана, гӀийла нахана зе дарх. АллахӀ Дала боху: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Баккъалла и нах шаьш зе деш хилла болуш болу муъмин тегарий, зударшна, цара дина хӀума а доцуш, цара кхоьллинарг харцо ма ю, билггал къа а ма ду цара динарг боху. Цундела и зе дар, бусулба стагана зе дар, хуьлийла и куьйгаца, хуьлийла иза маттаца. Эцу зе даро хьо бухӀтане вуьгур ву, доккхачу къане вуьгур ву. Цундела АллахӀа боху миска нах, бобер, къе нах: فأما اليتيم فلا تقهر, боху, бобер цунна ницкъ ма бе. وأما السائل فلا تنهر. ТӀаккха хӀума доьхуш хьашт волуш волу стаг, миска стаг, иза чийха ма ве, дӀа ма къехкаве боху. Цундела хӀара аят хьокъехь Къатадас боху: إياكم وأذى المؤمن، فإن الله يحوطه ويغضب له. Ларлолахь боху бусулба нахана зе дарх, АллахӀ ву хьуна цунна тӀехӀоьттина. И стагахь оьгӀазвахийтича, и бахьана долуш хьуна оьгӀазвур верг АллахӀ ву хьуна боху. ТӀаккха Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дуьйцу хӀара аят дешначу хенахь чӀогӀа кхеравелира иза боху. ЧӀогӀа дагах кхетта хилла цунна иза. Убай ибн КаӀб волчу вахара иза. И волчу а вахана, цо элира: يا أبا المنذر، إني قرأت آية من كتاب الله فوقعت مني كل موقع. ХӀай Абу Мунзир, Убай иштта куне хилла иза. Делан жайнера цхьа аят дийшира ша, чӀогӀа дагах кхетта шена иза. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات бохуш долу аят. Ткъа ша нахана таӀзар до, царна тоха а ма туху ша аьлла. ТӀаккха Убайс элира: إنك لست منهم, хьо царах вац, эцу аят юкъа вогӀуш вац хьо. إنما أنت مؤدب. ТӀаккха хьо царна гӀиллакх Ӏамош ву, إنما أنت معلم, хьо царна хьоьхуш ву, еттарх самукъадолуш, тухуш яц ахь, цаьрга вон хӀума ца дайта. Иштта ду ахь деш дерг аьлла. Иштта дацахьара, бусулба нах цхьа вахтахь ван гӀерташ, цунна ницкъ бан гӀерташ, иштта хилчи, хӀо аят юкъа вогӀур вара иза аьлла. ТӀаккха иштта Абу ХӀурайрата аьлла: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب, вай хӀинца лакхахь дийцина долуш долу хьадис. Сан валица мостагӀалла лелош верг, ша цунна тӀом кхайкхийна. Цундела Делан вали мила ву? الذين آمنوا وكانوا يتقون. Ийман диллина АллахӀ Делах кхоьруш берш бу. Цкъа дуьххьара муваххьид хила веза иза, ийман диллина АллахӀ Делаца, ширкаш деш воцуш, куфраш деш воцуш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Делах кхоьруш стаг хила веза иза. Иза ву вали. АллахӀ Ӏазза ва Джалла билгалдаьккхина иза, и ву вали. Цундела муьлхха а хтана цхьа Делан вали хила йиш ю, хьуна, масалан, лахара хеташ. Ахь цунна дош аьлла, тӀаккха цхьа зе дехь, хьакъ доцуш цунна, я тоьхна хуьлийла иза. Хьо хила там бу АллахӀа тӀом кхайкхийначарна юкъа вогӀуш. Цундела ларвала веза бусулба стаг. Миска нах, гӀийла стаг, дика нах, царна цхьа зе дарах, уьш вахтахь бан гӀертарах. ТӀаккха иштта вай хьалха дийцина долуш долу хьадис Абу Бакар, СаӀди цаьрга вистхилчу хенахь, Пайхамар хӀун элира цуьнга: «يا أبا بكر، لئن كنت أغضبتهم لقد أغضبت ربك», аьлла, уьш оьгӀазбахийтинехь, АллахӀ оьгӀазвахийтина хьуна ахь аьлла. ГӀийла миска нах болуш болу сахьабаш. Иштта Жундубо бах: «من صلى صلاة الصبح», Ӏуьйра ламаз динарг, «فهو في ذمة الله», иза АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. «فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء». Шу ларлолаш боху Делан Ӏуьналлера стагана цхьа зен дина, шун Дела тӀаьхьаваларх, то есть шуьга чӀир эцарх. «فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه». То есть АллахӀ Дела чӀагӀо йохо гӀеш волу стаг, Дала шен куьйга кӀел лаьцна волуш волу стагана цхьа зен дина, хаалаш бах АллахӀ Дела ша жоп деха тӀаьхьаваьлларг, иза лоцур волуш ву шуна бах. «ثم يكبه على وجهه في نار جهنم». Цул тӀаьхьа и стаг АллахӀ Дала жоьжахати чу кхуссур волуш ву шуна бах. Цуьнан маьӀна хӀун ду? «أن من صلى الفجر فقد أخذ من الله أمانا». Ӏуьйра ламаз дина волуш волу стаг АллахӀ Деле шена аман, тоьшалла, кхерамазалла хьаэцна цо, безопасность. «فلا ينبغي لأحد أن يؤذيه أو يظلمه». Цундела Ӏуьйра ламаз дина волуш волу стаг цунна зен дан мегар дац, цунна зулам дан мегар дац. «فمن ظلمه أو آذاه فإن الله يطالبه بذمته». Нагахь санна цунна зен динарг АллахӀ Дала ша шен куьйга кӀел лаьцна волчу стагана зен динчунна тӀаьхьавер ву иза бах, то есть чӀир оьцур ю цуьнга, барт хоттур бу цо. Цундела Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, цуьнга цхьана стага хӀун аьлла: «اجعل كبير المسلمين عندك أبا». Бусулба нахах воккханиг хьайн да санна ларалахь. «وصغيرهم ابنا», жиманиг хьайн кӀант санна ларалахь. «وأوسطهم أخا», юкъарниг хьайн ваша санна ларалахь. «فأي أولئك تحب أن تسيء إليه». Церах муьлххачунна вон дан луур дара хьуна тӀаккха? То есть цхьанна а вон дан луур ма дацара хьуна. Иштта хьуна бусулба нах хетахь. ТӀаккха иштта Яхьъя ибн МуӀаз ар-Разис бах: «ليكن حظ المؤمن منك ثلاثة». Бусулба стеган хьокъехь кхо хӀума ду ахь лардан дезаш дерг. «إن لم تنفعه فلا تضره». Ахь цунна пайда ца бахь, хӀаьта зен букъне ма де бах. Зен букъне ма де, пайда ца бахь. «وإن لم تفرحه فلا تغمه». ТӀаккха нагахь санна ахь цуьнан самукъа ца даккхахь, гӀайгӀане мукъане ма вахийта иза. «وإن لم تمدحه فلا تذمه». Ахь и хьаста ца вахь, емал мукъане ма ве иза, порицать мукъане ма ве иза бах. Цундела Ибн Къаййимас олуш хир, тамашийна хӀума ду боху нах зинах ларло, хьарам долу хӀума даарх лардо, хӀума лачкъорх ларло, къаркъа маларх ларло, хьарам хьежарх ларло, амма мотт ларбан хала хуьлу цунна бах. Мотт ларбан хала хуьлу, мел чӀогӀа Делах кхоьруш стаг ву бохуш валахь а, шен мотт лар ца беш, Дела оьгӀазвахийтуш волу хӀума олу цо, цунна цхьа а тергал ца еш. Эцу дашо и ваккха герга ду хьуна, малхбалехь, малхбузехь йолуш йолу юкъаметтиг санна Делан гена ваккха там бу хьуна иза боху, ахь олуш долу цхьа дош бахьана долуш. Масане хуьлу бах, хьарам долуш долу, зулам долчу хӀуманах ларлуш, амма цуьнан мотт белла ларш дийна болу церан сий тӀекхийдарх сецаш ца хуьлу цунна иза бах. Ша дуьйцучунна цхьа бала а боцуш, цунна цхьа а тергам ца беш. ХӀун аьлча а бен-башха ца хилча дӀадуьйцу. ДӀадийцинарг хьуна дицдаларх дӀаяздина ду иза. ТӀаккха къаьстина бусулбанех сий тӀекхийдар. Велларг хуьлийла и, дийнарг хуьлийла иза. И ду цу тӀехь кхачам бийр бу вай.